...è una tabella... ...la palla lì e la palla... ...la palla orizzontale, l'ho fatto male... ...ma no, l'ho presa male... ...e qualche mattina ti faccio da dietro... ...ho sbagliato il passaggio su quella... ...la stavo girando più larga... ...e più basso... ...ma ha preso malissimo la palla... ...no, non mi merdi! ...che sta fanno? ...succhi e vada! ...vada lì! ...vada lì! ...vada lì! ...vada lì! ...vada lì!